Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, di sini banyak sekali kumpulan mainan. Wow, mantap sekali. Coba kita cek dulu ya teman-teman. Wow, ini mainan berlumpur teman-teman. Kita ambil, kita masukkan wadah sini ya. Wih, mantap, sangat berlumpur teman-teman. Wow, kotor sekali nih. Kita ambil dulu ya, nanti kita bersihkan teman-teman. Wih, sangat mantap. Wow, ada dinosaurus teman-teman. Ini apa ya? Ekskavator sepertinya. Wow, ada pesawat tempur, ada salender teman-teman. Wih, mantap sekali nih. Kita kumpulkan semuanya. Wah, kereta api lokomotif, ada truk molen, ada apa ini? Wih, ada mobil monster. Saatnya kita mencari air bersih teman-teman. Let's go. Oke teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Kita bersihkan satu persatu ya. Apa ini? Wow, langsung bersih. Ada kereta api lokomotif teman-teman. Gokil sih. Taruh sini. Kita ambil lagi nih. Wow, ini apa ya? Wih, ada salender teman-teman. Untuk menghaluskan jalan. Mantap, taruh sini. Kita ambil lagi. Wih, apa ini ya? Wow, yang ini ekskavator teman-teman. Gokil sih. Taruh sini. Ini apa ini? Wow, kecil sekali. Wih, ada pesawat tempur militer teman-teman. Gokil, taruh sini. Kita lanjut lagi ya. Apa ini teman-teman? Wow, yang ini truk pembawa ekskavator teman-teman. Keren, taruh sini. Kita ambil lagi ya. Wow, apa ini ya? Wow, ada bus tajam teman-teman. Wow, ada school bus teman-teman. Keren, taruh sini. Kita lanjut lagi ya. Ini apa teman-teman? Wih, ada truk tambang. Mantap, taruh sini. Ini apa lagi ya? Wow, mantap. Wow, ada mobil box teman-teman. Keren, taruh sini. Kita lanjut lagi. Ini apa ya? Wow, yang ini mobil polisi teman-teman. Keren, taruh sini. Kita lanjut lagi. Ada yang panjang teman-teman. Ini ternyata kapal kargo teman-teman. Gokil sih, taruh sini. Ini ada yang besar sekali. Wow, apa ya? Wih, ada mobil monster teman-teman. Keren, taruh sini. Mainannya masih banyak sekali teman-teman. Ini apa ya? Kita cek dulu. Wih, ada T-Rex teman-teman. Gokil sih, taruh sini. Ini apa ya? Kita cek dulu teman-teman. Wow, ada truk molen. Mantap, taruh sini. Ini apa lagi ya? Kita bersihkan dulu teman-teman. Widih, ada mobil sport. Go.
Gokil sih, taruh sini. Ini apa lagi ya? Ada bulldozer teman-teman. Keren. Ini ada apa ya? Wow, ada motor sport teman-teman. Mantap. Ini yang terakhir teman-teman, kita bersihkan juga. Wih, ada truk molen. Gokil sih, taruh sini. Oke teman-teman, mainannya sudah bersih semua. Kita pamit dulu ya. Dadah, sampai jumpa besok.